Обращаюсь ко всем Украине. Стреляю. Ребят, вот это у нас сейчас здесь происходит. Люша! Люша! Люша, где ты? Покажи, покажи. Твари, сука. Мы не боимся. Мы с вами, пожалуйста, репост по всему миру. Я обращаюсь в Лондон, Спільна Аня, Канада, Валюша Набока, Майами, Шарапов Дима. Пожалуйста, поддержите нас, мы с вами. Херсон, це Україна! Херсон, Украина! Херсон, Украина!